Galati sungah kei ka lungsim hong khoih kha penpen. Nidang in ah Khristian pawlpite in ah a kikhop uh ciang Apostle Creed ci-in ah sawltakte thu bulpi ci-in ah, Pa Pasian, Pasian khat ka um hi, Tapa ka um hi, Kha Siangtho ka um hi, ci zongin ah, Topa Jesu taksa mah tawh hong pai-in Pilat in that hi, ci zongin ah, ni thum khit ciang tho kik hi, ci genkhawm daudau zel un ah. Tu hun a tua dan a doctrine gen ding bang om hi leh, hih Galatia lian 2 a neu 20na pen, kei hong it Jesu kei tangin si-in tu-in ka nuntakna pen amah ka sungah om ahih manin tua tawh kituakin nungta ka hi cih pen nipi ni sim bang gen leng hoih ka sa phial a. Tua ahih manin hih Galatia lian 2 a neu 20, Mikang pau pen ah Christ lives in me, Jesu kei sungah nungta hi ci-in ah, en tuni in ah ei sungah nungta Jesu cih tawh kisai sut sawm i hi a. Pasian in nang hong letsong lian, a lian pen in Pasian hi. God's greatest gift to you is God, i ci gemgam a. Den ciang a khiatna gen ding hi ngei. Pasian in hong letsong theih, thupha hong piak theih lakah a lian penpen amah le amah hong kipiakna ahih zia tuni limtak a sut ding hi ngei maw. In ah Mikang pau pen a na en le uh cin, kei Jesu tawh, a neu 20na, I am crucified with Christ, Jesu tawh singlamteh tungah ka sikhawm hi. Ahi zongin ah tua ka nuntakna pen kei sungah Jesu nungta in ah upna tawh a nungta, kei hong it Pasian Tapa, kei a ding kipia pa pen kei sungah nungta hi, ci mawk ei ve. Tua ka nuntakna pen kei sungah Jesu om ahih manin ah a nungta khia ka hi hi. Hih in buaina tampi hong dawng kha ding ahi a, cihnopna, hehpihna vai, ei dikna pang kiuhkeuh lo a singlamteh a Jesu sih man bekbek a Pasian maipha a ngah, hotkhiatna a ngah i hih lam limtak i sut ciangin ah mi tampi in tua bang hi leh ut bangbang om thei lo ding maw ci-in ah. Ahi zongin ah Lai Siangtho limtak kan leng ut bangbang a i om theih lohna, thukham en a nungta i hih zenzen loh hang, Pasian lungkim nadingah i nuntakna pen piangthak takpi, Jesu nei takpite pen i sungah Jesu hong omin, aman i nuntakna amah hong nungtakhia ahih mawk manin ah mawhna sungah i ut bangah tualbual thei lo ei ve leh. Tua mana kei piangthak hing, kei Jesu nei hing, thukham sungah om nawn keng i cih a, tua ci napi i ut bangbang a ta thei lai i hih leh bel, i sungah Jesu om lo, Jesu hong nungtakhia lo na na hi leuleu ding maw. Tua pen limtak sut sawm hi hang. Tua hangin a den a galhang Jesu cih pen hong sakpih un ci-in ah i worship te kiang ka na gen ahi a. I sungah a nehno ahih kei leh a thanem Jesu hi dek suai lo in ah, a galhang dawimangpa le sihna a zo Jesu hi mawk ahih manin ah, ei zong a gualzo dingte hi hang cih lam zong a gen nuam pian i hi hi. Hih lai-a laibu pen 1958 kim a kigelh hi in ah, encyclopedia bu 50, volume 50 val kigelh hi in ah, leitungah topic tuamtuam, thulu tuamtuam, nainganzi, ahi zongin ah, setsanzi ahi zongin ah maw, sipuazi ahi zongin ah, a bangzi teng hiam, tahanzi khong ci mangmang ni in ah, lansongzi, ngiahzi ci ahi zongin ah, tua teng a kigelhna hi in ah, a volume khatna le nihna pen Syntopicon kici. Syntopicon na ci pak den a kiang uate kiangah a khian. Syntopicon cih ciang thulu khat lakhia in ah, leitungah mipilten bangci gen hiam ci a kigenna maw. Tua hih a gelhpa pen, a editing bawl pen Alfred kicipa, Mortimer Alfred hi in ah, aman bang gen hiam cih leh a interview na uah, hih thulute kigelhna ah bang hang Pasian tawh kisai pen tam gelh penpen na hiam? Amah tua lai-ah Khristian zong hi nai lo, Judah mi hi in ah, Topa Jesu hong upsak nai lo in ah, a hiang hih hong gelh khit ciang amah Khristian hong suak ahi ve. Jew mipil khat hi in ah. Aman leitungah Pasian na ngaihsut zia, Pasian kua hiam cih na lungsim ah na ngaihsut zia in ah, nainganzi na muh zia, nuntakna na muh zia, sumbawl zia na muh zia ahi zongin ah, Pasian na ngaihsut zia in na khempeuh sai ahih man Pasian tawh kisai tam gelh penpen hing ci. Friedrich Nietzsche den lam ciang zong i gen ding. German te mipilpa in ah bang na gen hiam cih leh, kum zalom 19 in ah i pilna tawh Pasian kithat ahih manin ah, kum zalom 20 pen mihingten Pasian hong neih nawn loh ciang hong kem ding om nawn lo ding ahih man, sisan tam luang pen kum hong hi ding hi ci. Amah Pasian um lo hi. A pa pastor, a hiang aman Pasian um lo. Den ciang a up lohna hangte zong gen ni inah. Tua a cih pen hong tangtung takpi inah amah thusinsakte pawl, Hitler-te pawl in len kip inah Uberman in, Superman, poisakna nei vet lo a, a hat mahmah ding. Tun World Cup ne tu ciang Germany te goal nge nga ding ahi ve, na en leu cin. Zan tu zing maw, zan ni maw? A kimawlte goal nge lai ve maw? Bang hang hiam cih leh Hitler in pen Germany gamah mi hoih lo cih ciang a duang cing lo, a tha cing lo, natna poina tuamtuam a nei peuhmah om nawn lo ding ci inah. Tua a chau i cih, lesbian, gay cihte khong ahi zong inah disability tuamtuam a nei khempeuh na na thah sawm e Hitler in. In a ci hoih bek Germany a om ding ci inah. Amah pi khat le letmat, pi nga le letmat khat hiam bek hi inah. Amah kithat masa le a hoih ding in. A midang teng that kei ahi ve man. Tua hangah tun Germany te lian ngengaw geu ahi ve. Nidang ken World Cup ka nak et khak penpen Oliver Kahn hun lai hi inah. I thei lai tam tua Ronaldo hiah Brazil pa a sam, a talsam bek a nei pa. Lamkate khat in copy in tua dan ang tan nak kilawm lo i ven zin. Tua Hitler te khawng zong Pasian a muh zia uh in a gal do zia uh sai ahi ve. I telsiam hia? Leitung pen na Pasian na muh zia in ah na nuntakna na na sai mahmah. Tua ahih manin ah hih pan ah Pasian i muh zia thupi lua ahih man Pasian tawh kisai tam gelh pen hi ing ci in ah, hih lai-ah John Calvin in ah leitung a pilna khempeuh in thu nam nih bek nei hi. Pasian i theihna le ei le ei kitheihna pen pilna khempeuh uap kha hi ci in ah. A.W. Tozer in ah Pasian kici na ngaihsut ciang na lungsim ah hong suak masa penpen na nuntakna a thupi penpen hi. Pasian cih na ngaihsut uh ciang na bangci ngaihsut uh tam aw? Pasian cih na zak uh ciang na mental picture, na lungsim uh a na suangtuah pen uh, na suaih pen uh bang ahi tam? Kei ka neu lai-a pen putek khat mulsau meitung a tulian luan khat mu zel ka hi ve, Pasian ka ngaihsut ciang. Ang sawltak Paul kiang Pasian cih na ngaihsut ciang kua na ngaihsun a ci leng, kei hong it a singlamteh tungah a si Jesu tua ka sungah nungta ang ci ngel ding ei ve. Pasian cih na ngaihsut uh ciang bang na ngaihsun uh? Tua pen na nuntakna a thupi pen hi. Augustine in a thu na ngen in ah, Topa aw, nang hong kitelsak in, tua hileh kei le kei kitel pan ding hing ci maw. Nang hong kitelsak in, kei le kei kitel pan ding hing ci. Tulai movie thak khat hong paikhia in ah, hih lai-ah Day, Disclosure Day pen kua tengin en kha? A en kha om nai lo maw? Ok, kei update pen suak ding ka hi ve maw. Disclosure Day pen tua taden na zuih uh leh nung kal thum sung, kal li sung Donald Trump in ah America ten UFO hih a lamdang mahmah na satellite pan a ciah video khawng a zaih khak uh a tuamtuam a kiselsip thusimte hong khahkhia hi ve maw. UFO i cih ciang mihing lo nuntakna dang ganhingte zong ahi lo, a tuam mahmah. Na pawlkhat bang pen lamdang mahmah a video a hi uh pen vanleng dan pian lengin nai khat a mel 3000 khawng a leng thei ding hi, kileh kik vitvit khawng a video mu uh e. Tuate bang hi ding hiam, alien si ding hi cih tu laitak USA ten ah a file a kepsimte uh Trump in khahkhia hi ve nung kal thum sung khawng a. Tua pen hih Spielberg in ah tua Saving Private Ryan te pawl a bawl pan ah a movie ung bawl in ah, aman a movie a kipat nading a bang gen hiam cih leh, hih pen i khah, hih movie i khahkhiat ciang mihing bek hi lo nuntakna dang zong mihing dandan om ahih lam mi leitungte in hong theihkhiat ciang Khristian biakna kuaman um nawn lo ding hi ci. Kihangsansak luai ciah ka up leh ka upna kip semsem, ka et leh ka upna kip semsem. Bang hang hiam cih leh aman Pasian a muhdan pen, Topa Jesu pen tua nuntakna aliens dan khat hi in ah, hong paipong hi in ah, tua pen en i biakbiak pen hoih lo hi a ci nuam hi in ah, heng Lai Siangtho ah Jesu pen vantung leitung a bawl hi a, mihing lo zong vantung mite zong in ah dawite nangawn zong a bawl Pasian ahi ve maw. Vantung mi a bawlten Pasian thu a man loh ciang dawi hong suak ahi ciang a. Ahi hang hih pa pen Joseph Jordan kici hih Mutual UFO CEO pa pen tua UFO tawh kisai, hih leitung a nuntakna tuamtuam omte tawh kisai a kante lakah a nak kan mahmah, amau organization a lian pen pa hi in ah, hih pa pen Pasian um lo hi a ci in ah, science bek ka um ding hi, Pilna tawh kankhiat theih thute bek ka um ding hi a ci, Pasian um lo hi na. Ahi zongah hih UFO te tawh kisai ong kankan, ong kankan in, ong kankan banah aliens ten a tuah a ci uh hih mundang panah ong pai a tuamten a tuah mi a cihte uh pen, tuate zong teci a man va kan kawikawi, ong kan kawikawi ciangah ong muhkhiat pen, tua dana aliens dana ong paite in a abduction ci-in a mi a lak dek ciang, Jesu min tawh kong nial hi na ci man leu la ngam lo ci. Tua hi ciah amah Khristian hong suah lawi ve hi pa pen. MUFON te i CEO pa pen, Joseph Jordan pen. Tua hi ciah aman a finding uh a bang gen hiam cih leh, hih aliens i cihte pen Lai Siangtho in dawi a cihte hi. Bang hang hiam cih leh Jesu kihta uh ahih man ci e man. Amah Pasian um hong suah lawi. Hih Joseph Jordan pen maw, a lamdang pipi. Tua hanga Lai Siangtho tun ngaihsun kik leu cin, huih laka nasemte tungah gualzo hi cih khong i Lai Siangtho a om khin e. Daniel in thu ngenin, tua gam a uk huih laka nasem pen a thungetna dal cih khong na om e maw? Leitung in a thei panpan ding e, Lai Siangtho a om khin teh. Mangmuhna khong sim leng a leng tam peuhmah e. Tulai-ah a lenglengte tawh a capture khak teuh tu. Hia Melbourne ah zong hia saka tuma kum 40 lai-a ka naupang lai-un ka mu ciate ci pang pite ko mai ve maw? A yang hi Joseph Jordan in dawi hi, Jesu lau uh hi ci. No Topa Jesu na ngaihsut uh ciang na bangci ngaihsut uh? A thanem lua hia? Na haksatna hong zawhpih het lo Jesu maw na ngaihsut zel uh? Ahih kei leh hih UFO te nangawnin a lauh Jesu pen maw? JD Vance in zong demon hi ci lel ahi a, a file uh America te nung khahkhiat ciang tua i muhmuhte bel demon hi lel a, Lai Siangtho a gengensa hi ci. Aman lamdang na sa het lo in a, Jesu na ngaihsut uh ciang na bangci ngaihsut uh a? A kidawng thei hi leng nung bangci dawng uh ta? A thanem ding diangin na ngaihsun uh hia? Tua hangin ah thu thum in ah tua den a i sutna mun sut ni in ah, tua i gen ding Jesu ei sungah om i cih pen, tua doctrine pen a vangliat zia sut ni in ah, tua zawh ciang Khristian nuntak, Khristian gamtat hoih a kingakna sut ni in ah, tua zawh ciang hih thu pen a etlawm zia, the glory, the basis and the beauty ci in ah thu thum in ah gen ni ei maw? No tu le hih pen na nei nun maw? Kihtak khua het kei ei. A film a bel khat in aliens te muh ciang, i upna bangci ding cisak pang mawk in khemkhem tua Lai Siangtho gengensa, Jesu zawhsa teng i ven ka ci peuh le la ken kei hong buaisak kha het lo. Yeah. Ci didi maw, na uk na muai kei le zong kitelsiam hang ei. Jesu ei sungah, ka sungah Jesu hong nungta a cih sawltak Paul in a gen pen Kolose a lian 1 a neu 26 pan 27 ei pau in sim pak ni in ah i simkhawm dih hehpihna tawh. Tu-in ka pumpi in ka thuakna tawh Khrih in amah pumpi ahi pawlpi a dingin a thuak ding a kisam laiteng a kisaksuak ka hih manin note a dingin ka thuakna thu ah ka lung a dam hi. Pasian thu a kicingtakin note phattuamna dingin a hilh dingin pawlpi nasem dingin Pasian in kei a hong bawl hi. Tua thuhilh ding pen a beisa hunah a ki-imcip thu hi a, ahi zongin tu-in Pasian mite tungah a kipholak ta ahi hi. Pasian in mi khempeuh a dingin a koihcing hih a thupi, a deihhuai, a thusim pen amah mite tungah pholak ding a sawm ahi hi. Tua thusim in Khrih tawh kipawlte in Pasian tawh minthanna ngahkhawm ding hi, cihna ahi hi. Tua ahih manin a milip tungah Khrih thu ka hilh uh a, Khrih tawh a kipawlna uh hangin a milip in a khangcingin Pasian omna ka tunpih theihna dingun a milip tungah hilhin ka genkhol uh hi, ci-in ah khangnote in a Mangpau tawh ei pau ah leh a leh kituakna sa uh hiam? A Mangpau pen ah hih lai 27 pen ah, "To whom God make known what is the riches of the glory of this mystery." Hih thusim pen Pasian in ah hong langkhia ta, nidang lai-a te na theih lo. Which is, bang a leh, khangnote, Christ in you, the hope of glory. Thuciam lui-a ten zong a theih khak loh, Adam te, Abraham te, Noah te, Mosi te, kamsang khempeuh in zong a theih khak loh, a ki-imcip thusim pen tu-in Thuciam Thak ah Pasian hong hilhkhia ta ci ei ve. Thusim thei nuam lo kua teng om? Sawltak Paul in Kolose te kiangah Pasian thusim, God's secret hong hilh ning ei. Thuciam Lui ah kuaman zong a theih khak loh, kamsangte in zong a theih khak loh, tua Pasian hong pholak khiat pen, Thuciam Lui ah a vanglian mahmah Pasian lawmlawm, hope of glory, minthanna, thupitna khempeuh i kingakna, lametna Pasian pen tua ei sungah hong om cih pen Thuciam Lui a ten zong a theih loh thusim ei Khristiante bekin i theih hi ci mawk ei ve. Thupi na sak kei uh le bel lamdang hong sa mahmah ding kei ve. Vantung khempeuh, leitung khempeuh a bawl, a kipat cilin thu om a, tua thu Pasian tawh omkhawm a, tua thu Pasian hi ci a. Kolose a lian 1 i sim leh Jesu tungtawnin, Tapa tungtawnin piansakna khempeuh kipiangsak ci a. Tua piansakna khempeuh, hia i muh i sim zawh loh aksi teng, i zin zawh loh gam khempeuh a bawl, ganhing khempeuh a bawl, leitungah khuta a tawipa na sungah hong om cih hong kihilhin lamdang sa lo na hih leh bel, a sam ek lo mahmah ta ci ding maw? Kheng lo vet hi ding hi ve. A lamdangpi hi ve. Ngaihsut zawh ding hi lo ve. Nang thilthial, kei thilthial, nang banga thanem, kei banga thanemte sungah Pasian Tapa hong teng hi lawmlawm ahi ve. Lamdang khong hi lo maw maw? A cikzaw in khat in a gen lai pak leng, hiah familiarity breeds contempt ci-in a Mikangte in a kitheih luat in a pen ki-awlmawh lohna, kithupi sim lohna piangsak hi ci-in a. Tua hang pawlkhat bangin kitheih lawk kei leng nuam zaw ci-in a. Hih Topa thukham singkuang pen Pasian bawm a ci zong om in a, Thuciam Lui lai-ah a kengna khempeuh a gualzawhpih uh ahi ve maw? Hih a neih nawn lo uh ciang gual lel uh ahi ve maw Israel-te? Hih a vua lawngah a sikha pen a min bang a leh? Uzzah maw? Uzzah pa pen a min bang ahi ta? Abinadab maw le? Ka man hia? Ahithophel, Abinadab hi maw te? Uzzah in a hih a vua lawng ngamna pen Abinadab a pa inn sungah sawtpi hih singkuang pen om ahih man ahi ve. Aman na ngei na seh ta. Pasian vangliatna, Pasian Israel-te a ompihna pen amau innkuan in kemkha uh ahih cianga aman na na ngei na seh ta. In a tua lenga David in hong puak ciang, David hihkhelh zong ahi hi pen. Lai Siangtho limtak sim leu cin, lenga puak ding ci ngei lo, Levi siampite tawi ding ahi ve. Eng David in lenga puasak ahi ve. A puak ding dan zong Pasian a gelh hi, ahi hang tua zui lo ahi ve David in a. Tua pen lenga hong puak uh, a ganhing kitalkha hi ci-in a, a Pasian bawm thukham singkuang pen tuk lo hi. Ahi hang Uzziah in a maingap lo ta ahih cianga Pasian in lawng loh ding a cih pen va lawng phei ahi ve maw? In sih lawh. Bang hang a sih lawh hiam cih leh hih pen vanglian mahmah ahi a. A kianga pen na mu hia, hih pen? Bang a le tua? Nuclear i cihcihte hi ei. Nuclear puakna hi in a. A sung pen hih dan hi ei, hiah a sung pen maw, a sung pen hih dan hi in a. Hua a naipak pen ahi ve, a nuclear taktak pen. A dang teng pen a dalna hi a, puak ding ci a banga puak hi in a. Nuclear truck hawl na om uh leh khasum kihawm le maw. Okay. Leitung khempeuh a bawl Pasian pen a vangliatna teng tawh hih sungah hong om in, aman vua lawng kha lai zang ahih ciang a si ahi ve. Tulai dana a gen hi leng nuclear vua lawng khak tawh kibang ding ahi ve. Nuclear sang a vanglian zaw, nuclear pian theih nading uranium te a bawl Pasian ahih cianga. Ka gen nop bang, Thuciam Lui lai-a them a lawng khak uh leh zong a sih lawh liang uh. A paina galdona khempeuh ah a ken kei uh leh a gal lelh lawh liang uh. Tua ompihna, tua vangliatna pen tua nang sungah om ci zen ahi ve. Tua hi leh ei bang hang lungkiakia ding? Tua hi leh ei bang hang thanemnem ding? Bang khatep ci a le, khatep ci zel na a le. Bang khateptep ding maw? Khatep. Bang khava kisasa ding maw le? Hih zah a vanglian pen i sungah om hi ve aw. Tua hang ahi ve, khat veivei kei Kha Siangtho in hong lawng in hong tuat cin cici uh na hi hang, a nuntakna them bek kikhekna hong om lote pen a kha i lawn a sang lo ka hih zenzen lo hang lamdang ka sak ngaungau pen Kha Siangtho i cih pen nuclear bomb 10,000 sang a vanglian zaw hi a, tua in ei hong lawng in ei kikhel lo cih pen a um zo lo mai kei ve. I telsiam hia? Maw? Hih thukham singkuang min them lawng le zong mi a sih lawh liangah a vanglian pen tua tua ei sungah hong om a, ei them bek i nuntakna kikhel lo a, guallel den kei i hih leh a thanemte it Pasian hong it mah, ahi hang i sungah hong teng khit nungsang a thanem kha, vatuk kha cihte thu tuam e, a tua ahi lo kuamah om kha ngei hang, tua ci den kei cih mawk pen a lamdangpi hi. Pasian nangawn in um ding a um lo kei ve tuate. A hangin i sunga om pen thuneu hi lo maw, kai ciangah maw? Vangliatna khempeuh a kingakna lametna thusim, tun no sunga om hi, Christ in you. No sunga om Jesu ci maw, kai ciangah? Zawh loh i hau lua hia guai? Lelh i hau lua hia? Na sunga om Jesu in hong zawhpih thei hi. No le no khawng na kineu muh khak ding uh lau ka hi a. I sunga om Jesu pen thupi lua hi ve. Sum le pai in zong a lei zawh ding hi lo. Amah sisan ngiat mah bekin a lei zawh hi. Hih khawng ngaihsun leng kahkah ding a hoih e, lungdam lua maw? Hawkhawk ding a hoih e ve. Ei thilthialte ung en in, ei tawh hong kikhawl cih bek hi lo, i sunga om ci Lai Siangtho in. Nungah Kha Siangtho tawh kisai i sut lai na ngaihsut uh leh, Kha Siangtho in bang ci a leh, Jesu sungah hong tui phum. Tua pen bang, Jesu ei sungah hong kiphum. A lamdangpi hi. Tua in i nuntakna a khel kei le bel, a khel ding a dang a thei zo lo mai hing kei, kei bang bel. Tua hanga the basis of Christian living, Christian gamtat hoih i cih pen thukham va zuih hi nawn lo a, ka sunga hong om Jesu deihna tawh kituak a nuntakna pen Christian gamtat hoih ei ve. En amah lo tawh bangmah hih thei lo i hi a, hih i simkhawm lai pak dia, hia Rom a lian 6 pen maw, simkhawm ni. Eite pen thukham uk hi loin Pasian hehpihna in hong uk ahih manin mawhna i gamta kei ding hi. Mi khatpeuh thu a mang dingin amah khut sungah na kipiak uh ciangin a thu na mante uh sila na hi uh hi. Mawhna na bawl uh leh sihna a thuak ding na hi uh a, thumangin na om uh leh Pasian tawh pawlkhat a suak ding na hi uh hi. Nidangin silate bangin mawhna thu a mang hi napi-in, tu-in note tungah a hong kipia thuhilhna kipte na lungsim khempeuh uh tawh zui na hih manun Pasian tungah i lungdam mahmah hi. Mawhna vangliatna panin na suakta khinta uh a, a manin a gamta ding mite na hi uh hi. Hehpihna tang khin i ciangah mawhna in ei hong uk nawn lo a ci e. Ok, kua teng Australian citizenship tuma kum 5 sunga ngah, nung lik pak uh dia, Aussie gam mi hihna tuma kum 5 sunga ngah teng. Hong lik pak vo, hehpihna tawh na vek un, lungdam ei, na koih kik vo le. Kawl kumpi in hong ciah in, galkap dingin hong deih uh hong cih leh kua teng pai ding? Bang hang i ci thei ta? Bang hang i ci thei ta? Kawlgam mi hi nawn lo, Aussie mi hi ta na hi ciangah maw le. Kawl kumpi pan hong uk thei nawn lo ei ve maw? Thukham nuai-ah om nawn lo, hehpihna nuai-ah om ta hi ciangah dawimangpa'n mawhna in hong uk thei nawn lo ei ve. En i ci thei ta ei ve. Tua hi ve Khristian gamtat hoih a kingakna pen. Jesu sungah om ta, thukham in hong uk nawn lo, mawhna in hong uk nawn lo ahih ciangah, mawhna kiangah i ci thei ta hi ven. A nidang a bel i ci mah laklakah, Pawlkhat cih dan leh, hong zet zong kul kei ve aw cih dan deuh pian a maw. Kei dawimangpa hong zet ngei kei ve aw cin. Zet mawk ding e, a tuk khinsa hi ve cin. Ama a piangthak lo peuhpeuh pen ama hi khin lel ei cia zet luat zong kul lo e. Maw. I ngaihsutna khempeuh angsung theihna e. Tua hanga Topa Jesu in Johan 15 a neu 5-na ngaihpi in simkhawm ni, hehpihna tawh hih. Kei pen lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. Note in kei tawh loin bangmah hih thei lo ding na hih manun, kei tawh a kizomte in gah tampi na gah ding uh hi. Kei tawh lo a bangmah hih thei lo a cih sese pen, piangthak lopi a zong biakna mit theih, piangthak lopi a zong gamtat hoih neih theih. Ahi zonga Jesu in Pasian tawh kisai-ah bangmah a sem lo ang ngaihsun veve. Bang hiam cihleh nunga i gen, a hehpihna hang bekbek a Pasian angsung tanga, i gamtat hoih, i biakna vai-a nasep khempeuh in zong Pasian maipha ngahsak tuan lo a, singlamteh hang beka a maipha ngah i hih lam i kitheih ciang, tua ka thugen pen kei a ding bang hileh Pasian maipha ka ngah nading ka gen hi lo a, a ngah khin, Jesu hangin a ngah khin ka hih man gen hing ka cih theih ciang beka angsung thei a sem lo hi pan kei ve. Tua masiahsiah, tua kitel masiahsiah pen bangzah ta i gamtat hoihte zong ka innkuan uh a hoih zawk nading, Pasian thupha ka san zawh nading, ahih kei leh ka tatsiat khak loh nading uh, tua ci-a khua sungah hong kizahtak nading ci ahi zonga angsung vive ve, Pasian min i lawh zenzen hang. Ahi hang ei sep khempeuh in Pasian maipha ngahsak lo dinga, hotkhiatna hong pia lo dinga, Jesu hang bekbek a ngah ding hi hang cih kitel sinsen a, Pasian sungah it sana om i hi kitheih cianga Jesu tawh i kizop mana i gamtatte bek Pasian in gamtat hoih a sim pan ahi. Angsung theihna pa vet lo a i gamtatte bek. Tua hanga kei tawh loin bangmah hih thei lo ding ci. A dang khempeuh Jesu tawh i kizop mana i sepkhiat loh khempeuh bangzah million khat i piakhia zaw Pasian in amah mina piakhia hong sim nai lo ei ve. Mawk a. I khat kong gen cian lai aw. A zenzen in kei bang million khat khawng a nei hi dingin. Topan thupha hong piak le bel mailam ah zong neih mawh kei e mawte. Min zong nei hi leh tua. I nuphalte khawngin vai hong hawmsak leh a neih mawh hi kei hi, manager te khawngin. Ahi zongin a ken million 10 bang a nei hi dingin ah, khat kiangah a piakhia hong kitheih ding, a piakhia hatpa ciang kitheih ding ka ut manin ah, ei ci-in ah va pia leng Pasian in amah nasem hong tuat tuan lo ei ve. Min bel, aw, Pasian it tak uh ei, piakkhiat hat tak uh ei ci ding. Ang ka lungsim a thei Pasian in, kei a ding na piak hi kei, nang hong kithupi muh ding na ut man na piak hi hong ci ding. Tua hanga ei lampanga bangmah pa kiuhkeuh lo a Pasian in a maipha hong ngahsak, Jesu hang bekbek a hong sang cih i theih khit cianga tua lungdamna tawh i va sepkhiatte, Jesu tawh i kizop man beka i va sepkhiatte pen Topa Jesu in a nasem a ngaihsun pan e. Gamtat hoih a ngaihsun pan maw. Note in kei tawh loin bangmah ci kilkel ei ve. Na hih thei kei ding uh hi ci. Tua ahih man i Topa i sungah hong om mana i hoih gamtat khiat khempeuh lah Topa na vantungah i thaman ding ang na koihsak ding e. Tua hanga maw, piangthak tektek, piangthakte thukhenna maw, thu um lote thukhenna hi lo a, piangthakte thukhenna hong kikhen ciang i nasep hoih teng kihalsak ding a ci veleh. Pawlkhat tui mang ding. Bang hang, ei a ding a i sep ahih ciang Pasian a ding na hi lo ahih ciang, Pasian a ding teng bek cian ding ahi ve. Tua hang i lungsim tawng hong en mawk ahih ciang maw, Pasian a dingah i piakkhiat teng bek mah zong na na ciang ding ahi ve. Tua hangah sawma khat piak cih khawng zong pawlkhat in nang gen lualua lo ang ci thei zel in ah, a sung tawng pan uh ang luangkhia ahih kei leh Pasian a dia limci tuan lo ahih ciangah, thupha ngah nading bek a kizuak i hih leh maw. Thuciam lui a bel hi kha inteng, thuciam thakah sungtawngah en Pasian tawh i kithuah ciang, a en bek hi lo, i sungah hong teng Pasian tawh i kithuah ciang, i sung pana hong piakhiasak nuam e a man. Tua hi lo a, a nai hih ciang a tunga pan sim tuan lo ahih cianga, thuciam thak nuntakna pen a baih i sak leh na na baih tuan lo e, i sungtawng hong en hi. Tua hang ei ve, pawlkhat in na tampi sem lian lua napi in Topan thupha pia lo. Pawlkhat lungsim mawl taka, innocent taka Pasian a ding a hih sunsun uh Topan thupha pia i cihte khong pen amau lungsim uh na siang lua hi ven. A lungsim siang mu Pasian in mu hi ven. Mi muh dana a thupi lian lua sem ahi kei zonga, tunga pan mu ahi cianga, Mangte cih dan innocent taka sem ahi ciang maw, lungsim siang taka sem ahi cianga, lungsim siang a deih pan thupha na na pia veve lele. A hun a tun siang. Tua hanga thukham zuih a gamtat hoih, mi muh dinga gamtat hoih cih tawh, ka sunga tengpa nong sawl ahih man gamtat hoih ning ei cih pen a tuampi hi. Kibang het lo hi. A duh lo hi keng ahih hang ka sunga pen tawh kituak nawn lo ahi cianga cih khong a tuampi e. Maw. Hut zanek tawh kibang tai cianga cin. A upa zawte tawh siam dingin ah. Kei loin bangmah na hih thei kei ding uh hi. Nidanga bel mawhna sila, i hoih hih pen zong angsung theihna sila i cianga, tun bel Jesu hehpihna sungah Topa dinga sem taktak thei ta. Tua pen Khristian gamtat hoih a kingakna bulpi hi ei. A tawdap i ci ding hia, a foundation pen ahi ve. I sunga pen tawh kituak a gamtatna maw. A thumna le i zawh nading, tuni ciah baih ding. Kawlsai bang ding. Mohna zuak khin man nai lo ding uh. The glory of Christ who indwells. Tua i sunga ong teng Jesu pen, dena i gen, thuciam lui peka kiselsim thu ei tunga tun ong tung ta hi. A vanglian Jesu i sunga ong teng. Tua ong ten man bekbek a gamtat hoih kihi ta a. Tua ong tengpa i cih mawk pen ngaihsun pak lai leng, thuciam lui lai a pai kik ni ei. A phakte ahi zonga, siluangte ahi zongin ah mi a va lawng uh ciang, mi lawh ahi ve maw le. Tua hanga biakinn ah zong pai kha lo uh ahi ve maw. Siluang natna neite khong biakinn ah pai kha lo, a phakte bang biakinn ah pai lo bek hi lo, khuanawl ah koih un ah, an ding va puak un, Covid lai bang phawk huai zel, mun khat ah koih un ah. Tua zawh cianga a min kisam uh ahi ve. Hong puak tai ngei. Nidanga lo kuante bang bang zin. Na buh ding tawi ngei. Tua cianga amau a phak teng pai lili ding an va la ding uh e. A innkuanpihte nangawnin a hoih kha nuam lo, lawh kha ding, lawh bek lo in ah them va kisukha le uh zong, a sukhate zong biakinn ah pai thei lo ding, siampite mai-ah va kihah siang phot uh kul ahih cianga. Ahi hang i Topa Jesu i sunga hong teng pen hong pai cianga bang ci a leh, phakte aman dam o va ci loin va lawng sese ve na en le uh cin. Topa Jesu in maw, a gen ziau a damsak omin, a mit khawng a cil khawng tawh va lawng sese omin. Pawlkhat in, bang hang a cil khawng zang sese a le ci-in, a tu lai lungsim hi-in, tang lai gen tak lo, ei neu lai zong i nat, i kehna khempeuh i nute na cil hong nuhsak ve mawte. Tuma kum 2000 lai gen tak lo, kua teng meima cil nuh kha. Kinuh ngel ei mawte. I cil hong nuhsak, a cil hong nuhsak in a tua ciang zong a dam pah lian ding a tua ti cia dam ziau. A suk zaw deuhte, sitam a luang lote, aieng hong nuhsak uh. Aieng tawh a pha lote, tua sing carpentry te zat sing nawtna a tua a tuite. Lai tak pha mahmah lai. Ahi i Topa Jesu in mi phakte pen min lawng nuam lo, khuanawl ah kinusia ahih cianga amah va pai in itna tawh kidim ahih cianga va lawng sese hi ve. Amah nin lo in a, tua a phakte dam lo. A vangliat dan. Judahte ngaihsutna phak i cihte kua i ci ta? Lungsim siate, mi gensiate. A lungsim uh zong dam lawh cihna hi ve. Tua bek lo in ah, tuihual, tuihualpi. Na cim phawng uh ciang, na ihmut theih loh ciang YouTube ah na pai unla, Japan a tsunami cih khawng, tsunami tuamtuamte na en sin dih uh. A gal a muten zong a lauhuai ding sa lo mawte. Video khawng tawh la, hong tun cianga feet 100 khawng a tuihual leng to, vu, tembaw khawng tuah mai. Tua tuihualpi dai o, ci-a daisak hiat. Hawk nawn kei o, ci-a a daisak ziau Jesu tun na sungah teng ei ve guai. Amah mun pia lecin na nuntakna tuihual amah na daihsak zawh loh ding om lo hi. Huihpi a vensak zawh loh ding om lo hi. Na kiang ua tek na len un la, na sungah pen vanglian si a checha kei na kici pak vua le. Kong gen tangtangna pen a dang hi loin en khankhiatpih lua i ciah a thupitna zong mangngilh kha i ve maw? Khankhiatpih lo i cianga i Christian doctrine a thupit dan zong phawk kha lo i ve. Harvard a religion professor pan a bang gen hiam cih leh, biakna tuamtuam professor pan Sente, Kalate, Buddhist te, tuamtuam biakna dang khempeuh tawh Christian biakna kibat lohna pen, biakna dang khempeuh a Pasian uh mun khat a om a, Christian te a Pasian uh amau sungah teng hi ci. En tua hong ngei na seh lo ta. A thupit dan. I Lai Siangtho a man le gen kik ni ei. Hi i muh theih khempeuh a bawl Pasian a kha tawh i sungah teng hi zen ei. Hai vai bang liang ei ve. Ai hang la a man hi si. A thumna, a pawlpi a bawlsia terrorist Saul. Mi a that. Stephen a kidenglup ciang kap zong kap bek lo. A mai-ah mi khat suang tawh kidenglum. Deng ngekngek uh. En liuliau ken mawh teng khun hi ngei ci a mit zong a phe bek lo. Saul kici pan Jesu tawh kituah ciang, Paul ciang kikhek a, tu dong a laigelh kisimsim lai. Khek theih loh a nei lo Jesu ahi ve. Tuihualte a daisak Jesu, khek theih loh a nei lo Jesu, damsak theih loh a nei lo Jesu. Tua za vanglian pen ei a dinga singlamteh tungah mi mawh i hih laitakin hong kipia hi ci Roma lian 5 neu 8 ah. Ka thangah mahmah pen Roma lian 5 na sim leu cin mi hoih pawlkhat a ding pen mi pawlkhat si ngam mah inteh. Ahi zongin mi mawh, mi gina lote a dingin Jesu hong si hi, mi mawh i hih laitakin ci e maw? Hih za a vanglian pen in ei tanga hong si in tun i sungah teng. Nungta hi Jesu kei sung nungta hi. I sak ciang, do we really mean it? I ci taktak mah hiam tua i sak ciang? Ka sung nungta hi i cih pen i sak bek maw, ahih kei leh a nungta pa i thei takpi hiam? I doctrine te, i saksakte, thuk mahmah i aw khanlawh lai a la kiphuakte thuk theih dan. Kei a dingin mawhlawh pua cih khawng a thuk dan. A hoihna puanpi tawh hong tuamta cih khawng a thuk theih dan maw theology. Ka sung nungta hi cih khawng a thuk dan. Ahi hang i sak bek mah maw, i lampih bek mah maw, nungta taktak ahih leng kilangkhia tam cih ve question pen. A nungta ahih leh om mawkmawk lo cihna e. A om mawkmawk pen a si e. A nungta ahih leh khang ding hi ven. I sungah a khang hia? I sunga teng pen thu mawkmawk lo hi hi. Na en kik un maw, nuclear pen i mangngilh loh nading i cihna hi e aw. Na ciau ciang nuclear khat ta na lei un la na awk leu ciang, na sunga om pen na phawk nading hi sang vanglian zaw maw. Ngawl zawh loh cih khawng amah nung neisak lo ei ve. Amah vanglian ahih cianga kidek zawh loh cih khawng zong amah nung huh ahih cianga kidek zosak e. Dotna lianpi bel, amah i sungah i nungtasak diam? Amah tha i sung pan i kipiasak diam? Tua a vanglian Jesu. Dena mipil ka cih pa pen German ah gal tampi a pian nadinga a khuak bupi pau pen Friedrich Nietzsche in a kammalte khauh thei mahmah in hi pa pen, "Your pathetic sky dictator is a rotting corpse," ci in a. Pasian a cihna hi a, vantung a na mi uk pau si ta e ci. A muat hi ta e ci. Aman bang gen hiam cih leh, Khristiante hotkhiat hing, tatkhiat hing a kicite, "I will believe in the Redeemer when the Christian look a little more redeemed." Honpa na cihcih pen uh hotkhiat hing a kici Khristiante hotkhiat mi na bat zawk deuh uh ciang uh nguppih ni ngei ci. Mansa veve kei ve. Isaiah tua pen Honpa na cih pen uh nei ing a citen hotkhiat mi nong bat zawk deuh uh ciang, Tua lai-a amah hi a gen lai, German a Christian kicite pen anxiety, lunghimawh tawh kidim, lauhna tawh kidim, galpi khatna le luai cianga lauhna tawh kidim, fear, anxiety tawh kidim, depression tawh kidim uh ahi cianga aman hotkhiat hing kici nei uh leh, honpa nei nei uh leh, hotkhiat mel nung puak deuh uh ciang na honpa uh nguppih ning ei ci aman. Christian ten. Tuni thu um lo ten ei. A piangthak lo i taten. Ka nu ka pa pianthak mana. Aw, a nuntakna uh i ci. Leitung in a piak zawh loh, antidepressant in a piak zawh loh maw. Tua antidepressant pen nung in a deih lohna lianpi hong om ahi a, lungkiat natna zatui pen tua min sanda a piah ta hi a. Bang hiam cih leh a nek uh ciang mi namsak a lungsim uh, na a sakna uh, amau le amau poi a kisakna pen uh tua in depsak, kiamsak, ahi hang tua a kiamsak ciang a lungdam theihna uh zong kiamsak khawm ahi cianga. A langkhat a na na buaihuai kik hi ci uh e. I telsiam hia? A na pen a kiamsak nading vua. A nerve bang hileh, hua pen a dam nading a dang khat pen zong na na sukha veve hi cianga. Tua deih lohna lianpi kiphinna om e tun. Ang ka nu le ka pan Jesu nei ahi cianga, a lungkiat hun uamte hang amau dam pahpah uh. A lungdam loh hun uamte hang lungdam kik pahpah lel uh. A zawh loh mawhnate uh zong nungkum a zawh loh pen tun zo ta. A sung ua Jesu vanglian ahi cianga, honpa nei cin amah in a kihonkhiat nuntakna dan nungta takpi uh veu cih ong mu tam? Maw. Ai kei leh papi teng i zite bekin Galati i sut zawh petpet le bel peuh ung lungduai zaw ve tio bek ung ci uh tam? I kiten sawt tektekin na lung ung duai tektek ve aw bek ung ci uh tam? Jesu nung nei a sawt tektek le peuh ung nuih mai tektek ve tio ci uh tam? Abraham Lincoln, USA President pa in a, ni khat a office a pai le a secretary te khat a hopih le nuih mai lo ahi cianga, nui oh ci a na. Bang maw sia ci le, kum 40 na pelh nak le nuih le nuih loh khong nang tawh kisai hi. Nuih mai ding tel le cin nuih mai ding hi ziau. Ci a na nuih maisak. Ei tel theih hi ci. Jesu i neih khit nungsang maw, lungkia ding maw, kia lo ding pen ei tel theih ung hi ta hi. I sung pan a man hatna ung pia hi cianga, guai i sunga teng Jesu, mi damsak Jesu ahih leh, ei mi khat tawh lawmta i hih manin ah, mi khat a lungkiatna ei kiang ung tai manin a dam tuam uh tam? Ai kei leh a sinsona uh a behlap i hi tam? Tuihual a daisak thei Jesu i sunga teng ahih leh, ei zong tuihual ung om ciang Topa min tawh i daisak pah sansan thei kei zongin, a daih ma dong beek dai taka om lungsim nei hi tam? Tuni pen ung practical mahmah hi maw? Galati sunga i sutsut teng a zatkhiat ding dan a sin hi ta hi aw. Maw? Ngaihsun kik ni khatvei. Amah pawlpi a bawlsia Saul zong nuntakna thak a pia thei ahih leh, ei bang ciang nuntakna thak hong pia ta? A niam penah, a niam penah ci ni. Cidamna Jesu hi mawk ahih ciang, i omna khempeuh ah tua Jesu a kengte ahih ciang, ei hangin mi dam hanhan le maw? Taksa nate zong dam henla, khana lungsim nate zong dam le maw? Mi natna hi nawn kei ni ngei. Ka inn sungah natna a tun pen hi nawn kei ni ngei. Midangte na ut le tun hen, a kei pen natna piangsak pen hi nawn kei ni ngei maw? Ka pasal in a ut le na sak hen, ken na sak kei ning. Ka zi un a ut le na sak hen, ken na sak kei ning. A kei natna hi nawn kei ning. Bang hang? Mi natna a damsak Jesu ka sungah teng ahih cianga. Maw? Tua bek a niam pen ah i vekin nei leng, mi bangin i hau kei zong, millionaire, billionaire hi kei zong, tomcik nuntak sung vantung a nuam penpen i pai ma zong nuamsa ding hi ve. Nui he ha holiday khong pai dih ve innkuan ah. Mawtaw sungah muktuk beubau a holiday pai khawm lo ding hi ve. Holiday buang maw, holiday cih pen mi nuam thei pen ding a sate. Ei holiday ciah kitawngsa ciah. pai ngeingei nawn lo ding khong ci mawk pawlkhat. Pawlkhat bangin a ngamat nau tawh a zite uh sat thei nuam le kilawm ni. Nak holiday lo lo deuh ei ve tua pen. Hell, holiday. Hell va tuan pak ci khong hi le thu tuam maw. Mi holiday ci pen nuam taka va tawlnga khawm dingin thunung tu ei cia. I nisim buaina tawh buai lo ding tawlnga ding ci pe a mun zong tung nai lo kihehsak phei malam. I kihehsaknate zong ho cih taka ho maw. McDonald's bang ding maw, fish and chips cih khong ciang te. Hih thu um lo pa gen a thupi lo bang napin thupi veve ve. Hotkhiat hing na kici uh le hotkhiat mel hong pua buang ve uh a ci. Ko leitung thu um lote in ong mu nuam hi ve ung, no dan ut hi ve ung. A no zong ko tawh kibang lel huat sia. I kibat lohna bang ahi a ci uh e maw. Ei kiangah Judah mi khat hong kikhawm tawntung hi, tua pen na translate na kamphen kei unla. Tua pen in ei teng amah khankhiatna tawh i tuamna hong thei tam? Khristian i hih man. Maw? Ei kiang Israel mi khat hong kikhawm tawntung hi. Ei pawlkhat sang tung baih zaw lai hi. Tua pen in hong kikhopkhop manin ah ei teng amah nei loh khat nei ci-in hong eng tam? Jesu i sungah teng ahih leh. Thuneu hi lo ahi maw? Hotkhiat mi ka sungah Jesu teng. A teng pen a vanglian bek hi lo, hong it mahmah hi lai mawk. Tua hi mawk leh i nuntakna them bek a kilamdang ding hi lo ding hiam? Tua hanga Topa in hong letsong a lian penpen amah mah hi. Amah na sungah hong teng hi. Hauhna ciang hi thilthial lo e. Aman tuate nei lua. Cidamna ciang hi thilthial lo, aman tuate nei lua. A kitangsam pen amah na nei leng aman i kisap bangbang pia ding hi lel e. Tua hanga Pasian in nang hong letsong a lian pen in Pasian ahi hi. Tua a lungdam thei a sawltak Paul bangin singlamteh tungah Jesu tawh ka si khawm a, tua ka nuntakna ahih leh ka sunga om Jesu tungtawnin upna tawh a nungta ka hi a ci zo tek dingin a kuamah khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen.